Hai guys, jadi aku lagi main Grow a Garden, terus aku lagi mau anuin itu dinosaurus Eko. Bentar aku taruh dulu ya. Taruh di mana ya? Nah, kayaknya di sekitar blueberry deh. Oke, aku taruh dulu ya, bentar. Nah, jadi aku ini dapatnya 3 guys. Nah, rencananya bentar. Apa ya? Mau beli seed dulu deh, pas banget tadi pas aku baru masuk itu seednya restock. Oke, bentar ya, aku cari-cari dulu. Apa nih? Oh, bambu. Aku beli bambu. Tapi nanti aja, bentar, lihat yang lain dulu. Get pinat seed susah banget namain. Beli bambu. Bambunya berapa ya? 1, 2, 3, 4. Oke, bentar, kita ke garden dulu. Ini nggak bermasuk pamer ya, aku cuman mau liatin doang. Aku taruh dulu barang-barang. Nah, udah, terus kita ke garden, terus kita tanam bambu seed. Nyangkut. Aku taruhnya di sekitar itu mushroom sama pineapple deh. 1, 2, 3. Nah, aku sengaja mepet-mepetan soalnya nggak muat guys. Terus itu lagi ya, aku cari tempat yang terbuka ya dulu guys. Nah, di sini nih, boleh nih di sini. Bentar. Nah, terus ngapain ya? Aku bingung banget ya harus ngapain. Aku lihat dulu deh. Kita cek kepada berry. Wow. Ya udah, aku ke gardenku dulu. Nah, pas banget nih hujan, aku lagi males banget nih nyiram tanaman.